Mubunge wa gicigo mbunge gia Tigania East Mpuru Aburi akere kanisene ya Murichia APC na arombete ana gucionga na cukuru cia ubundi na utea, kenda bigwatira kosi cia ubatethia uturone bwao. Ndirona twina ana baingi mono. Mwana oku to mwanka ete university. Angwenda kwira. Nyumba e muntu wakire yo twa university. I mwana ete technical school akathoma. TTI ere Mikinduri, antu aba baikwo baingi Njaluo. Na Mbaluya na Ikamba. Lakini batu cukurani yetu yaretwa Mpuru Aburi. Na cukuru ira ni kweanwa loan rwa thirikari rwa kuthomithia mwana. Bwangaeta mapema amiuria. Na ni ndirona ana baruma Kisumu, bangi bakauma Kakamega, bangi bakauma Machakos, bakea Mikinduri, bakauira loan rwa thirikari, batonya kuo, ukia kwiya goro, ukara nkuruki ana 2000, baba ikuo. Lakini wailia ana betu ba Tigania East, ngailia ngatala no umwe, baili, bathatu, bana. Na ni mbi itumi, uwe mukuru, ukwenda mwana oku urathirite form 4, aria mucii mwana mwari. Ni mbi itumi uwe mwekuru ukwona mwana oku wa athirite form 4, o muthaka aria mucii, ni tontu ukwenda mantu jau, na cukuru irio ya umuritana. Ii ni kuritana plumber, ni kuritana computer, ni kuritana construction, ni kuritana mantu a chef, ni kuritana mantu a saloon, mantu amaingi mono ya kuritana na cukuru iria. Tukaromwikia kunitia? Ni mbia cia thirikari irio starting, ukona mbeca inkai, iu ingi ukonerwa ni principal, burakauria, wengwa mwene akonerwa, burakauria loan. Rutikurwa mbeca. Tuthomethia ana betu. Ukiagua mwana okwa na wira tugwate ndigiri. Hapana, no wete ana gwate ndigiri o. Kinya thani na D, no wete o. Amwe na bo Mpuru Aburi aigite na mbere kwaria na mereretie bunene Kawira Mwangaza na thirikari yawe ni kuremwa gwitithia Meru na mbere. Mpuru Aburi Kawira Mwangaza na aremi kuretera antu mirandi ya kubatethia, indi ethirite akithurunka na makobokobo na miringiti, uria anenkeri mambilioni ya mbeca kuma kiri thirikari nene. Ibathura MCA, na bathura ngavana, na Mpuru athurwa. Kati bwo, Mpuru ya kirasi, ne ya barabara. Katima. Mpuru ya ndaraca ne na rui. Katima. Akunikarwa. Akunikarwa. Lakini, wandaini mburi. Wandaini mbio. Yeya ukuri. Ngumikama. Wandaini ng'ombe. Ng'ombe imwe ndene Murichia, itethia antu ba Murichia. Mutiria kiria bakwenda ni ana bathome. Kiria Murichia kwenda ni ruuji. Kiria Murichia kwenda ni stima. Amen. Lakini we na ng'ombe ino riritho, ina kiraka kia black uthiu na moko kia white. Ukoria nu tukunenga ng'ombe iji? Tunengere ng'ombe iji, tunengere gekuru aka. Gekuru ka kunenkera, inya ati na munda ya kurithia ng'ombe. Ati no mbi. Kwou antu ba Meru batikwenda ngono. Kwa jumla, antu ba Meru batikwenda ngono. Antu ba Meru barenda maendeleo. Ka buri gwata babwi? Buri gwata babwi? Buri gwata babwi? Ibana bakua maendeleo, aka mkono, aka mkono, maendeleo, maendeleo, maendeleo. Basi. Ibetu bairu batwi antu ba Tigania East. Kiria tukwenda ti siasa. Kiria tukwenda ti muringiti. Kiria tukwenda ti ibati. Kiria tukwenda ti makobokobo. Kiria tukwenda ni maendeleo. Aelia baba baria bonthe, utite na kiratu kiawe kiega. Super. Aelia mauthia ukenakena. Kokona mwene, okona makobokobo uwe. Ona nkorwo muringiti nkwigua kana uwe. Amen. Katwarie kenda ba ruyu. Muthia buru Mpuru Aburi nombete kwithira ikawira na kuwa mbeca mbasari ikomba kwithira ikinenkanwa ntuku itikuraya. Oro wite ana bara bonthe bombere kwithira bakiapply mbeca ibakomba kwithira betutuka nacio, kenda bethira bagita na mbere na kithomo kiao batikwangaratanua anini nontu ba fees. Nkiripotera Meru TV kuuma Tiani, mbita Adams Muturia wa Thirinja.